Havarsi non neli kevang lapen non ladak abangke Teron hem pusi kepu ladak Phongjangre havar non alanglitum sitame sorkar pen kipi ahem alanglitum ta longponlo lapen pudam unang solar sitame alangtum longponlo lapen kejun alang sitame alangtum aphan kipipon dolo. Lasi non ladak havar arat atum keklem kachepidukpon lapen so thaksi ahem arit kachepangchopon isi hini langpon sinang, ni nangli men pu-ik tha te ho. Kardom de ho. Ha? Homtara akur abangke? Tissopi. Non nangli kopi aphan laso keleng ra ke? Taribu, nangli tarbu thek pu he? Epak pen ni ko-an nangji? Pakni pen arnisi alangli bu-un pusi peklangpon, thanponlo. Ante laso atar kibu tangke mane konatlo kejor jor ke? Paikari, epak pen ko-an adorlo? Epak pen 60. Arnisi pen 120 lo hedi nangli kelong pute. Nangli numet ma ladak hem pen kibu abangke? Bang ko-an lo kibu ke? Jintak ta nangli methang si chelenglo, lapen kibu ta nangli methang lo ma lo kadi. Laso hormu hortar kejor dam ke konatlo? Jengkhan thusi kejor dam. Si ladak arat atum, sarpimar atum sitame ladak keleng.